Мени тилегим къабыл болгъанды Къарачай бла Малкъаргъа. Эл къуралсын деп тилек этгенем Деуменги тауну башында. Кече да, кюн да тилегим бу эд, сыйыбыз энтда чыкъсын деп. Къайда болса да, джерге къарамай, таулу барын да джыкъсын деп. Хасания элни айча джарыта, бир джарыкъ джулдуз джаннганды. Джарыкъ джулдузну аты Исмайыл, Кавказгъа чыракъ болгъанды. Эркин тутушдан дунияны хорлап, джерни башына айтылды. Тутхан ишин да толу баджарып, чеги болмагъан сый алды. Тау аслан кибик бууп гёджепни, бушлукълап аны тынч этди. Гёджеп атын да бёрю сыйырып, тюшюнде кибик эснетди. Бурнун чюйюре чыкъгъан гёджепни бурну бла сабан сюрдюрдю. Эки аякълы зар итлени да ичлерин отда кюйдюрдю. Бурма чачыны хар тюгю сайын Аллахы анга кюч берди. Талай къыралны юсю бла ётюп, джуртуна къууанч келтирди. Ананы разы этген баланы джашау джолуна кюн тиед. Ата да болса разы балагъа, Аллахдан анга нюр келед. Мусукаланы Деу Исмайыл деп айтдырды джерни башына.